بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Dostanê ezîz, ewro sohbetê ma seba însan o. Sualê ma no yo. Însan ez çi teşkîl bîyo? Bizanimî ki însan ez di çi teşkîl bîyo. Jukek bedenê însan o, o bînîk ruhê însan o. Bedenê însan ra ten vanê, beden vanê. Ve no beden însan ez çar çi teşkîl bîyo. Ez wel, adir, axwe ve hewa ra însan, beden însan teşkîl bîyo. Wel, hewa, axwe ve adir. Ve nîno benzemişî dina benî. Ve bedenê ma, tenê ma ez cinsî dinya ra wo. O bînîk nefs însan o. Nefs ra hem ruh vanî, can vanî, eql vanî, qelb hem vanî. Kullî ju mana wo. O ez alemî melaîka ra wo. Cinsî melek o. Ve ma nişkîmî bivînimî, nivînenimî, mucerred ruh o, mucerred cewher o. Seba no nefs însan ez heywano tercîh bî. Ve nefs cinsî meleka ra wo. Ve beden însan deyn o, Heq bê ma deyn dao. Beden însan seba nefs ju merkeb o ki nefs nişeno no merkeb. Yanî nişeno serê beden. Nefsê însan, ruhê însan, eqlê însan, canê însan, qelbê însan ez a dinya ra amo. Ez vetenî heqîqî ve ez alemê eslî, ez terefê Heq amo. Çira amo na dinya? Amo ki ticaret bikiro ve kar bikiro, fayda bivîniro, saadet bivîno. Bedenê însan ve nefsê însan hem derd daro, lezzetê xo esto, zorluxê xo esto, rehetî xo esto. Yanî hem beden însan newes beno, hem ruhê însan newes beno. Ve sağlığı, sıhhatê dîno hem esto. Bedenê însan ra tabîbo, doxtoro, îlmî tib îlgîlenmiş beno. Neweşîya ra, tedavîyê dîno ra îlmî tib behs keno. Ruhê însanîk beno newes. Çito beno newes? Neweşîyê ruh, eql, rezîl axlaq o. Axlaqê însan rezîl bîyo, bibo, ruh bîyo newes. Ve ruhê însan eger bîyo newes bero, însan asla mutluluk nêvîneno. Hîç waxt însan mutlu nêbeno. Ruh ma çitur sihetli beno? Ma axlaqê rezîl ra ez xo dûr bikimî ve bêcayê di temiz axlaq ra, axlaqê rind ra, însanî ra, durustluk ra cayê di pir bikimî, beden ma, ruhê ma beno selametlî, beno sihatlî. Ve ruhê însan hem muhtacê tabîb o, doxtar o, îlac o, dewa o. Beden însan çutur ben newes? Newes beno, zaf non weno, serdî ra, germî ra dîqat nêkeno, cîma mesela zaf keno. Bazı çîza ra dîqat mekerê însan, beden însan beno newes. Ve lazim o ki însan soro tebîb, doktor, îlac biziro, dewa biziro, tedavî bibiro. Nu lazim o. Ruhê însan hem nîyaro. Yanî ruhê însan hem beno newes ve muhtacê tedawî yo, muhtacê îlac o, muhtacê doktor o. Nuk tedavî, îlacê ruh ra hem îlmê exlaq behs keno. Alîmayê, xocahayê exlaq behs kenê. Ve no neweşî ruh, tedavî ruh zaf muhîm o. Eger însan, ruhê însan newes bêro, însan saadet, lezzet nîvneno. Lezzetê ebedî nireseno. Na sebeb ra însan aqlê xo ra, qelbê xo ra, ruhê xo ra daha zaf ehemîyet bidiro. Tedavî ruh kay nîyo. Zerara ahlaqê pîs ra însan qijkek mevîniro. Sihetê ruh ra bê sihetê beden însan qiyas mekero. Zaf muhîm o. Ancax bizanîme ki însan wextê ki exlaqê pîs ra ez xo dûr mekero, exlaqo rind mecêro, ebedî mutluluk ra nîvneno. Ve însan, yanî kullî wext, her wext na kullî exlaq ra rind bikiro. Ve her wext exlaqê rezîl ra, pîs ra însan dûr, yanî dûr bimano. Eger nîya bikimê, exlaqê rind ra bizimê ve exlaqê pîs ra ez xo dûr bikimê, mutluluk ve saadetê ma ebedî yo. Kullî wext ma mutlu benmê, huzurlu benmê. Bazı wext însan tena exlaqê xo rind o, tena exlaqê xo pîs o. Ya însan fayda bivîne, vîneno. Ama însan her wext exlaqlı biyo, exlaqê rind biziro ve her wext exlaqê rezîl ra ez xo dûr kero. Înşallah Heq Teala bê ma yardim bikiro, ma însanê qulê Heq bişmê ve temiz yaşamış bikimê ve temiz bişmê ez în dinya. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.